Crist. Amen. Yr emyn cyntaf, a diolch i Margaret am chwarae i ni. Yr emyn cyntaf yw 812. Bydd gyda ni, o Iesu da, sancteiddia ein cymdeithas, glanhau meddyliau puran moes mwyn dy groes a'r deyrnas. Wna'n bywyd oll yn ddiestaen, bai dorno rhain gwirionedd. Wna'n bro gan drigareddau'n hardd, a'n gwlad yn ardd i'r unwedd. Dysgu ni gofio pobloedd byd, gan fyw o hyd i'w caru. Nes delw'r ddeiar yn y man, yn gyfan i etholiannu 812. Rwy am ddarllen Salm 84. O'r hawddgar yw dy bebyll di, o arglwydd y lluoedd. Fy enaid a hiraetha, ie, ac aflysia am gynteddau yr arglwydd. Fy nghalon am cnawd a weiddant am y diw byw. Aderyn y tro hefyd y gafodd di, arwennol nith iddi lle agesid eich lliwion, sef dy allorau di, o arglwydd y lluoedd, fy mrenin am diw. Gwyn fyd preswylwyr dy di yn wastad eitholianant. Gwyn ei fyd y dyn y mae ei gadernid ynot, ath ffyrdd yn ei calon. Yr rhai yn myned drwy ddyffryn baca a'i gwnaant yn ffynon, ar glaw a leinw y llynau. Ant o ners i ners, ymddengys pob un ger bron diw yn Seion. O arglwydd yw y lluoedd, cliw fy ngweddi, wrando o ddiw Jacob.
O ddiw ein tarian gwel ac edrych ar wyneb dy eneiniog, canis gwell yw diwrnod yn dy gynteddau di, na mil. Dewiswn gadw drws yn ni fy nhw, o flaen trigo ymhebyll anifioldeb. Canis hael a tharian yw'r arglwydd ddiw, yr arglwydd ar ei fras ac ogoniant. Ni atal ef ddim daioni wrth i wrth yr rhai a rodiant yn berffaith. O arglwydd y lluoedd, gwyn byd y dyn am ddiried ynot. Ac yna, o'r Efengil yn ôl Luc yr ail bennod. Dechrau yn adnod 22. Cyflwyno Iesu yn y deml. Pan ddaeth amser ei puredigaeth yn ôl cyfraith Moses, cymerodd ei rieni ef i fyny i Jerusalem i'w gyflwyno i'r arglwydd, yn unol ar hyn sydd wedi'i ysgrifennu yng nghyfraith yr arglwydd. Pob gwriw cyntafynedig fe gelwir yn sanctaidd i'r arglwydd, ac i roi offrwm yn unol ar hyn sydd wedi ei ddweud yng nghyfraith yr arglwydd. Parodd i'r tirod neu ddau giw colomen. Yn awr yr oedd dyn yn Jerusalem o'r enw Simeon, dyn cyfiawn a diwiol oedd hwn, yn disgwyl am ddiddannwch Israel, ac roedd yr ysbryd glân arno. Roedd wedi cael datguddiad gan yr ysbryd glân, na welai farwolaeth, cyn gweld Meseia'r arglwydd. Daeth i'r deml dan arweiniad yr ysbryd, a pan daeth yr rieni a'r plentyn Iesu mewn i wneud ynglyn ag ef yn unol ag arfer y gyfraith. Cymerodd Simeon ef i'w freichiau, a bendithio Dduw gan ddweud. Yn awr, rwyf yn gollwng dy was o arglwydd mewn tangnefedd, yn unol â thair, oherwydd y mae fy llygaid wedi gweld y iachawdwriaeth a ddarperais dyngwydd yr holl bobloedd, goleuni i fod yn datguddiad i'r cenhedloedd ac yn ogoniant i'th bobl Israel. Roedd ei dad a'i fam yn rhyfeddu at y pethau oedd yn cael ei ddweud amdano. Yna bendithio Simeon hwy, a dywedodd wrth fair ei fam, wele, gosodwyd hwn cwymp a chyfodiad llawer yn Israel, ac i fod yn arwydd a wrthwynebir, a thithau trywenir dy enaid di gan gleddyf. Felly y datguddir meddyliau colannau llawer, o'i bendith ar y gwrando a'r darllen, o'r gair sychau. Yr ail emyn, 817. Gwrando di o ddiw'r cenhedloedd, ar ddeisyfiad teulu'r llawr. Codwn lef o fro ein trallod ata ti ein harglwydd mawr, doi dy gariad i gymodi gwledydd byd. Tyn i lawr yr uchelburiau sy'n ysgaru plant dy bron. Tyn orsedd i'r eneiniog, dros drigolion deiar gron, doi dy gariad i gymodi gwledydd byd. Maddau arglwydd ein gelyniaeth, a'n camweddau o bob llun, tywys ni ffordd tangnefedd, fel y delo'r teulu ni'n, doi dy gariad i gymodi gwledydd byd. 817.
Gawn ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. Doed dy gariad i gymodi gwledydd byd. Da ni ar groesffordd rhyfedd iawn yn ein hanes ni fel dynoliaeth o dad. 2 flynedd yn ôl, y dechreuodd yr rhyfel enfyd yn Wcrain. A da ni dal i weld y dioddefaint. A da ni fel gwlad yn dal i ddioddef. Oherwydd i ni gefnogi Wcrain, ac mi wnaethon ni'n iawn i wneud hynny. Ond erbyn hyn, mae'r esgid yn gwasgu. A da ni'n gweld nad ydyn ni ddim yn Brydain fawr fel oedden ni. Ond bod ni'n sylweddoli bod yna chydig yn llai i bob un ohono ni. Ac mi fyddwn ni'n gweld yn yr wythnosau nesaf, pan ddaw biliau dreth y cyngor ar y mat, tu fewn i'r drws. Mae ni sydd yn talu'r pris am sefyll dros gyfiawnder a dros yr hyn da ni'n ei gredu sydd yn iawn. Gad i ni ymffrostio yn ein safiad o dad, ond gad i ni hefyd feddwl mewn difri o calon i lle da ni'n mynd fel byd. Da ni'n gweld fod un person yn ei ymgais i greu ymerodraeth arall, yn dinistrio bywydau, yn wir yn dinistrio y blaned da ni'n byw yn ni. Da ni diolch i fod o wedi caniatáu i rawn gael ei allforio, fel y tydi'r byd i gyd, yn enwedig Affrica, ddim yn rhwgu. Ond da ni'n byw o ddydd i ddydd, gyda'r wybodaeth a'r realiti yma, yn bod ni mewn rhyfel. Mewn rhyfel yn erbyn y drwg, mewn rhyfel yn erbyn hunanoldeb, unben. Ac yn ddiweddar ers mis Hydref, da ni wedi gweld argyfwng arall yn codi. Ac nid rhyfel sydd yma yn erbyn 2 fyddin, ond awyrennau yn erbyn plant a gwragedd diamddiffyn. A hynny eto oherwydd ymgais un person i ehangu i diriogaeth a bod yn unben unwaith eto a'r bobl, a'r casineb ofnadwy yma sydd yn bodoli rhwng cymdogion a'i gilydd, plant i Abraham. Yr Iddewon yn ddisgynyddion i Isac, a'r Palestinied yn ddisgynyddion i'w hanner brawd Ismael. Ond Abram yw eu tad nhw gyd. Ond mae'r elyniaeth yn parhau. A drwy Iesu mi wnest ti ddweud, cerwch i'ch gelynion. Da ni'n gweld nawr pa mor anodd ydy hi i wneud hynny. A da ni'n diolch fod yna drafodaeth wedi bod yn ddiweddar rhwng yr Aifft, Qatar, Hamas a cynrychiolaeth o Senedd Israel. A bod yna rhyw fath o obaith i'r gwiston cael ei ryddhau. Ond da ni'n gofyn wedyn i ti o dad, beth ddaw? Beth yw dyfodol y miliynau y Balestiniad sydd yn byw yn Israel, ond o dan warchau, a hefyd y miliynau sydd yn Gaza ac yn Rafah yn arbennig.
O ddiw'r cenhedloedd, bydd trigarwg, neu di oleio yr arweinwyr dall yma. A'r hoi ynddyn nhw y cariad oedd yng nghariad ein harglwydd Iesu yn ei galw nhw, dy gariad di, canys felly y carodd Duw y byd, fel yr hoddodd ei unig fab, fel na choller pwy bynnag a gredw ynddo ond caffael ohono y fywyd tragwyddo. Iesu, ti yw goleuni y cenhedloedd. A dan gweddi ni y bore yma yw y bydd i'r goleuni hwnnw lewyrchu yn y tywyllwch. Ac y byddwn ni eto yn gweld y ffordd i gymod a thangnefedd. Ac y bydd plant Gaza yn gallu codi yn y bore heb ofni beth sydd i ddod. Ac wrth i ni weddio fel hyn dros y byd da ni'n rhan ohono fo. Mae calonau ni hefyd yn troi at y rhai sydd yn agos ato ni. Da ni'n gwybod bod y misoedd a'r wythnosau ola yma wedi bod yn rhai anodd i lawer o deuluoedd. Da ni'n gwybod bod ni wedi colli anwyliaid, rhai sydd wedi bod mor bwysig yn bywydau ni. A da ni'n gofyn i ti am gysur yr efengyl, am yr hedd na wyr y byd amdano. Am gwmnïaeth eneidiau hoff gytun, am y llaw sydd yn rhoi cysur, am y gair sydd yn codi calon. Yn gofyn i ti ganiatáu ni gyd i gerdded ymlaen drwy bob tywyllwch a pob peth sydd yn anodd, yn dy gwmni di, oherwydd bod ni'n gwybod Iesu dy fod ti wedi cerdded y llwybr o'n blaen ni. Bod ti'n gwybod beth yw a phryder, beth yw dioddefaint, beth yw colli cyfeillion, a beth yw mynd i wynebu marwolaeth. Ond oedd y ti ddim ar dy ben dy hun. Mi oedd y dad yn cerdded gyda thi. A da ni'n gwybod ein tad nefod y fod ti hefyd yn cerdded gyda ni, drwy lyn y cysgodion. A da ni'n diolch i ti am dy gwmni. Ac yn gofyn i ti fod gyda ni bob amser. A phan byddwn ni'n troi ata ti ac yn gweddio, ac yn gofyn am dy gwmni di ac am dy gyngor di a dy arweiniad di. Byddwn ni'n gallu clywed dy lais di yn ein hateb ni, drwy eiriau, yr emynau a'r adnodau sydd yn gymlaen rhan o'n hetifeddiaeth ni. Ac felly mewn moment o dawelwch o dad, mi gawn ni gyflwyno i ti yn gweddiau personol. Rwy'n deisefiadau ni o dad dros y rhai sydd yn annwyl ac yn agos i ni. Gwarchod nhw yn gorff, meddwl ac ysbryd. A rhoi iddyn nhw doleini di yw tywys ar eu taith. Ac arwain unna i bob un ohono, i bob yfori, gan wybod fod y Crist sy'n oleini'r cenhedloedd hefyd yn oleini i ni bob un ohono. A da ni'n gofyn hyn oll yn enw ac yn heiddiant ein hanwyl arglwydd Iesu Grist. Amen. Ein tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddiad dy enw, deled dy deyrnas, gwneler dy ewyllus, megis yn y nef, felly yn y ddeiar hefyd, dy roi ni heddiw unfar a beunyddiol. Fel yn y ddeiw ni na un dyfedwyr, nac arwain ni bod. Beth yw'r gwared ni'n cadw, ac sydd o'r ti o ddewis, a'r nerth, a'r gofod, oes Iesu. Trydydd emyn yw 854. Gymaint
i ti gofio un o'r rhain, a rhannu'n hael dy grystyn gyda'r tlawd. A chynnig llaw i'r gwan oedd gynt ar lawr, mae arddel ef yn gyfaill ac yn prawd. Fe wneithost do i'r un sy'n arglwydd nef, a phrofi wneu o'r un ei fendith ef. Yn gymaint i ti esgyn llaw i'r bod, a rhoddi'r gwaith a wneir, a noddi'r gwaith a wneir mewn estron brad. I wella cyflwr ac i adfer nerth, a dwy'n y gobaith am gael gwir i achad, fe'i gwneithost do i'r un sy'n arglwydd nef, a phrofi wneu o'r un ei fendith ef. Yn gymaint i ti gofio'r rhain mewn cell, a rhannu dy gonsyrn i'r gwael ei stad, a throi ar dro i rannu'r prysur sydd gan sôn am un sy'n gariad ac yn dad, ei gwneithos do i'r un sy'n arglwydd nef, a phrofi wneu o'r un ei fendith ef. 854. Bydded yma droddion fy ngenau y myfyrdod fy nghalon yn gymeradwy ger dy bron o arglwydd fy nghraig a'n prynwr. Mae gennau 3 testun y bore yma. Wel, 3 tro i Gymro maen nhw'n dweud. Ond mae gennau 3 testun. Dim ond un dwi eisiau chi gofio. A'r un byra a'r ola wedi hwnnw, mae'r lleill yn bwysig. Goleuni ydy'r gair bwysig. Di hi'n iawn? Di'n o reit ydi. Wel, goleuni, fel wedes i, ydy thema'r gwasanaeth. Ac ydw i dy gwir chi, swn i wedi gallu gwneud efo dipyn bach o oleuni yn y darllen, ond pidwch yn poeni, dwi'n gwybod y breges ohono yn ymhen i. O tra bod fi'n wedi torri ar y patrwm. Bore dydd Gwener nesa,
Os di'r tywydd, bydded goleuni. Paid y rhoi gormod, dangos pob brychyn a bai. Bore di Gwener nesaf, da ni'n gobeithio. Os fydd y tywydd yn caniatáu, ydi ma'n addo, bydd dda iawn. Mae gynnon ni gyfarfod o dydd gweddi'r byd, dydd gweddi'r chwiorydd oedd yma, di dod yn dydd gweddi'r byd erbyn hyn. Y methel am hanner awr wedi 10, a dwi angen un person, dim ond un, dwi wedi gwneud y lleill, dwi eisiau un person i ddarllen yr emyn ola. Un o'r merched. Wedyn dyna chi'r hysbos. Be dwi fod i wneud yma. Goleuni. Mi ddwedodd Iesu yn Luc 2. Ioan 8, o'n i angen goleuni. 12. Mae fi yw goleuni'r byd. Ni bydd neb sy'n fy nghanglu ni byth yn rhodio yn y tywyllwch, ond bydd ganddo oleuni'r bywyd. Ni bydd neb sy'n fy nghanglu ni byth yn rhodio yn y tywyllwch, ond bydd ganddo oleuni'r bywyd. Ac yn Mathew 5, 14, 16, mae Iesu'n taflu her allan i ni. Chwi yw goleuni'r byd. Wedi dweud mae fi yw goleuni'r byd. Mae'n dweud chwi yw goleuni'r byd. Ni allu'r cuddio dinas a sodir ar bryn. Tasach chi'n mynd i Israel ar y bryniau. Mae'r pentrefi a'r dinasoedd i gyd oherwydd mae'r tir da yn y dyffryn yn cael ei gadw. Er mwyn tyfu cnydau. Nid oes neb yn goleuo canwyll ac yn ei rhoi dan lester, yn hytrach ar ganhwyllbren, a bydd yn rhoddi golau i bawb sydd yn y tŷ, felly boed i'ch goleuni'r chwithau lewyrchu ger bron eraill, er mwyn iddynt dweld eich gweithredoedd da chwi, a goleio a gogoneddu eich tad yr hwn sydd yn y nefoedd. Mae fi yw goleuni'r byd, chwi yw goleuni'r byd. Ac wedyn, i'r adnod sydd yn dod yn y darlleniad. Fe mae Simeon yn ei ddweud am Iesu, goleuni i fod yn ddatguddiad i'r cenhedloedd. Felly be, dwi wrth y modd efo mis Chwefror. Mae'n gallu bod yn oer. Ond mae yna rhywbeth gobeithiol yn efo. Dwi'n cofio Elfyn Richards mewn un gwasanaeth yn Maes Garmon yn dweud fel hyn wrth y plant. Dwi'n hoffi mis Chwefror. Mae o'n fis byr, mae yna wythnos o wyliau yn ei ganol o, a mae yna ddewid o wanwyn ar ei ddiwedd o. Cofiadwy fel oedd pethau Elfyn yn aml iawn, pethau yn dweud yn arbennig. Ie, mis y deffro. Ar yr ail o Chwefror, mae gwyl bair y canhwyllau. Dach chi'n wedi clywed amdani hynna, dwi ddim yn syni. Yn Saesneg, Candlemas ydi o. Mi oedd o yn ei fod i ddod ar hanes dwi wedi darllen i chi, mynd â Iesu i'r deml. Ti'n iawn? Ti wedi gadael y golau ar y car? Ar y ti. Mae o'n yn cyd-fynd â dyfodiad yr Iesu, a cyflwyno'r Iesu yn y deml. Nawr, estalwm, cyn dyddiau trydan a goleuni ar y switch, oedd rhaid chi gael canwyll. Ac yn ôl y traddodiad yng Nghymru, mi oedd y ffermwyr yn gallu gorffen ei gwaith yn y tai allan yn y bydau. Ar yr ail o Chwefror, heb oleuni'r canwyll, ydyn ni'n ganhwyllau mawr mawr. Ac ar y diwrnod hwnnw, o'n nhw'n chwythu'r canwyll allan ac yn ei chadw hi tan, wel, can y tachwedd yn dod flwyddyn, y flwyddyn honno. Felly, gwyl bair y canhwyllau. Yn yr hen, gyda'r hen Geltiaid, un bloc oedd enw, oedd hi'n gwyl baganaidd. Ond yr eglwys wastad yn defnyddio y gwyliau paganaidd a'i troi nhw'n wyliau Cristnogol. Wel, gadwch chi ni fynd i'r hanes o gyflwyno Iesu i'r deml. Bore Sul nesaf yng Nghylcain, mi fyddai'n bedyddio. Rwch angla dda i mi unrhyw dro, dwi'n gwybod beth dwi'n neud yn fanno. Yma priodasau. Os na, dwi wedi dweud y geiriau iawn, dyn nhw ddim wedi priodi yn gyfreithlon. Ac mewn bedydd, Never Work with Children and Animals, da chi'n gwybod beth ddigwyddydd?
Mae gennau bowlen bedydd a dwi'n ei throi hi. A fedra i'm cario unrhyw blentyn sy'n leichiau ddim digon cli. Ond dwi'n mynd ar bowlen a'i rhoi o fel bod y plentyn yn gweld y dŵr. Ac mae o'n cael effaith, os dyn nhw'n effro, ac maen nhw'n tawelu a maen nhw'n... Dwi wedi gwneud y peth beth bynnag sy'n tad y mab yr ysbryd glaw. Mae bod plentyn yn iawn, ond mi afeilodd un plentyn yn y bowlen. A da chi'n gwybod pa mor gri maen nhw. A mae fi, o fedrwn ni'n symud, fedrwn ni'n mynd ymlaen, a fi'n dweud, technical hitch, o pawb yn chwilio. Ond mi ddad i'r tad atod y llaw yn ges i'n ôl. Fynd â plentyn a'i gyflwyno fo i'r arglwydd. Mae pob un ohono ni wedi cael y profiad, da ni'n cofio, ond da ni wedi cael yn cyflwyno i'r arglwydd. A bore Sul nesa, cyn bod fi'n dechrau ar y gwasanaeth, dwi'n derbyn y fan yn gyflawn aelod yr eglwys. Mae'n mynd i fod yn bore mawr mewn sawl ystyr. Iesu'n cael ei gyflwyno. Nawr, hwnna rheol, wrth gwrs, y gyfraith yn dweud wrthych chi bod rhaid i chi fynd â plentyn a'r gyfraith ar gyfnod y peredigaeth i'r deml. Ac oedd rhaid i chi aberthu. Oedd y cyfoethog yn aberthu oen. Y bobl dlawd yn aberthu 2 giw colomen neu par o ddirtirod. Adar y to. A dyna mae'n siŵr oedd yr aberth oedd Mair a Joseph wedi baratoi. Os oeddech chi am gyflwyno plentyn i'r arglwydd yn llwyr, oeddech chi'n rhoi o am ddim. Os oeddech chi eisiau cadw y plentyn yna yn eiddo i chi, oeddech chi'n talu 5 shekel i'r deml. Ond os oeddech chi'n rhoi o am ddim, oedd gan y plentyn hawl wedyn i fod yn rabi neu yn offeiriad. Wyddwn ni ddim o hynny nes bod fi'n darllen i baratoi ar gyfer hyn. Felly oedd Joseph a Mair wrth i gyflwyno fo i Dduw wedi'r rhoi yr hawl iddo fo i ddod yn rabi. A chi pan ddath o yn 20 a mi dechrau mynd o gwmpas yn pregethu. Mae pobl yn dweud, o ia, da ni'n gwybod sut mae wedi cyrraedd i fan hyn. Ddari nhw ddim talu y shekel i'r deml. Wel, maen nhw'n cyrraedd. Sgys odwch chi. Da chi ddim yn gwybod. Ond mae yna andros o beipen fawr o dan fan hyn. Mae'n llawer mwy cŵl yn y pulpit. Mae'r gwres sy'n codi a fan hyn yna. Reit, mynd ymlaen o hyd. Maen nhw'n mynd i'r deml. Mae yna hanes diddorol i'r deml yn Jerusalem. Mae fel cacen briodas yn sgwar. Gwylod, fawr, cyntedd y cenhedloedd. Ar ben hwnnw, darn sgwar arall, cyntedd gwragedd Israel. Ar ben hwnnw, darn sgwar llai, cyntedd dynion Israel. Ar ben hwnnw wedyn, cyntedd yr offeiriad. Ac ar uchau un, dych chi gweld y gacen briodas. Y cyseg yr sancteiddiolaf. Dim ond yr arch offeiriad oedd yn cael mynd i fewn i hwnnw ar un diwrnod yn arbennig yn y blwyddyn. Os oedden ni'n gallu mynd, pob un ohono ni, i'r cyntedd cyntaf, cyntedd y cenhedloedd. Oedd y merched wedyn a'r dynion yn cael mynd i cyntedd y gwragedd. Dim ond y dynion oedd yn cael mynd i gyntedd y dynion, a dim ond yr offeiriad wedyn. Llall. Felly, dwi'n credu mai yng nghyntedd y gwragedd y digwyddodd gyda'r cefndir i'r darlun. Tasen ni'n mynd i Jerusalem heddiw, mi fysen ni'n gweld y darn gwaelod o'r gacen, y mur yr wylofain, dyna gyd sydd ar ôl. Da chi'n cofio bod Solomon wedi adeiladu'r deml gyntaf, a mi ddiolch honno yn sefyll gyda'r arch y chyfamod yn y cyseg y sancteiddiolaf tan y flwyddyn 576 cyn Crist. A'r flwyddyn honno, mi ddoth y Babiloniaid i lawr a dinistrio deml, dinistrio Jerusalem, a mynd ar bobl i ffwrdd, bobl bwysig, dim pweryn dlawd,
Ond yr intelligentsia, y bobl oedd yn cyfri. So nhw wedi mynd â ni i gyd, bob un ohono ni, i ffwrdd i Babil. Ac mi fuon nhw yno am 20 mlynedd. A dyma i chi'r cyfnod lle oedd yna hiraeth ofnadwy am Jerusalem ac am y deml. Ac o'r cyfnod yna, mae'r salm nes i ddarllen i chi. Ond yna hefyd salm. Oedd mam gi yn niwsans. Pan oedd hi'n dod i aros efo ni, oedd hi'n dweud, dere i ni gael mynd am wag. A do'n i byw yn y wlad. Oedd ddim o'n lôn fach, single track, dim traffic. Ac oedd mam gi yn bwrdd, felly oedd hi'n mynd â fi am dro. Ac oedd hi'n dechrau. Isio ti ddysgu'r salm yma. Wrth afonydd Babylon, yno reisteddasom ac wylasom, pan beddill iasom am seil. Ar yr helig o'i mhewn, y crogasom ein telynau. Canis y gofynodd yr rhai yn anrheithiasaint i ni gan. Gan wedyd, cenwch i ni rhai o ganiadau Seion. Pa fodd y canwn gerdd yr arglwydd mewn gwlad ieithu. Os anghofiaf di Jerusalem, anghofied fy neheilawr gani. Glyned fy nhafod wrth daflod fy ngenau, o'n i chofiaf di. O'n i chodaf Jerusalem, goriwch fy llawenydd pennaf. Y mam gi yn athrawes dda yn doedd, ac o'n i'n cofio'r salm, a dwi'n bod fi'n cyrraedd adre. Ond dyma i chi ddyhau am dir arglwydd, am gynteddau yr arglwydd, a'r hiraeth mawr yma am eu cartre. Wel, fi atebwyd gweddiau'r bobl. Mi oedd Nehemia yn gweithio ym Mhalas y Brenin Babylon. A mi berswadiodd Nehemia y bobl, i ganiatáu y bobl fynd yn ôl i'w gwlad. A mi gafon nhw fynd. A'r peth cyntaf wnaethon nhw, nid adeiladu tai iddyn nhw hunain, o na, adeiladu'r deml. Doedd hi'n cystal y teml Solomon. Na, ond oedd hi'n deml. Doedd na ddim arch y cyfamod, oedd hwnnw wedi mynd ar goll. Ond mi oedden nhw wedi cael ystafell oedd yn llydylio'r arch fod wedi bod. Ac felly y bu hi, tan i Herod fawr ddod yn frenin. Doedd Herod ddim yn iddew i diwmiad o, ond oedd yr Efeiniad yn gwybod bod y bobl yn Jerusalem ac ym Mhalesteina oedd yn wrthryfelgar ac o'n nhw eisiau rhywun cry i ddelio yn hwy. Ac felly mi ydyn nhw apwyntio Herod i fod yn frenin. Oedd ei fywyd personol yn helbulus ofnadwy, ond oedd yn adeiladwr gwych, oedd gyda fo weledigaeth, ac gyda fo'r arian, ac oedd gyda fo grym i orchymyn i bobl i adeiladu. Ac ymhlith ceirau diri fel Masada a Herodium, lle mae oedd i gladdu, fe adeiladodd deml. Mwyn cadw'r Iddewon yn hapus, fi'n meddwl. A dyma y deml oedd Iesu yn gwybod amdani. A nath o yno 12 oed, pan fuodd o yna yn clirio ac yn glanhau'r deml, ac yn fanno hefyd oedd o'n mynd ac yn addoli. Oedd y deml yn bwysig, a mae'r deml, mi oedd y deml, a lle mae'r mosg yr Al-Aqsa heddiw. Ac mi barhaodd y deml tan blwyddyn 70 oed Crist, pan ddari'r Iddewon wrth ryfela wedyn yn erbyn yr Efeiniad, a bydd dinistrwyd y deml a Jerusalem a phob peth. A mi wasgarwyd yr Iddewon drwy'r byd tan 1948, pan yr ail ffurfiwyd Jerusalem. Felly dyna i chi'r cefndir gweledol am hwnnw mynd i Jerusalem, mynd i'r deml. A dwi'n siŵr, oedd Joseph wedi bod yno, hint oedd, ond dwi'n siŵr am Mair. A dwi'n ei dychmygu hi, yn 15 oed, ifanc oedd hi, yn mynd gyda Joseph, yn cario'r baban bach yma, i fyny i'r adeilad mawreddol. Mae gen Mr Robinson, be di enw cyntaf o dwi'n cofio. Mae o'n cyflwyno archeoleg fel arfer. Be di enw fo, da chi'n cofio? Dyn bach. Tony, dyna fo, o'n i'n gwybod sy'n ni'n anghofio. Mae gynno fo gyfres, ond mae'n hwyr yn os. So chi ddim yn gweld pethau fel hyn ar Sky History, lle mae yn mynd o gwmpas
cadeirlannau neu eglwysi cadeiriol Prydain. Oedd o'n Lerpwl wythnos dwytha yma. A dwi'n siŵr y bydd hi'n gyfres dda. Pan o'ch chi'n mynd i fewn i adeilad wych, pan fydda i'n dod i fewn i fan hyn, fydda i'n dod bod hyn a hyn, a Robin yn gwybod, achos ni wedi cyfarfod yma. Be o'n i'n deitha chi yn y salm, mae rhyw ddyhead am gael dod yma. Dwi'n agor y drws a dwi'n sefyll yma. Mae gen i hiraeth am yr adeilad yma. A mi wyllter e. A pan fo chi'n mynd i eglwysi cadeirio, da chi'n cael yr un wefr a dwi'n gael pan bod yn dod yma. Dwi'n cofio mynd i Cologne, 1963 oedd hi, 1973. Dyna'r unig flwyddyn fi oedd Ken a fi ar y cyfandir. Ac mae'r eglwys yn Cologne yn rhyfeddol wedi goroesi'r bomio. Ac yno maen nhw'n dweud mae beddi y tri bwrdoedd. Dwi'n yn siŵr am hynny. Un peth dwi'n cofio ydy wyllter yr adeilad, ond dwi hefyd yn cofio. Wrth i ni fynd i fyny i'r eglwys, mi o'n na drempin yn Cardota ar waelod y grisiau. A fedrech chi ddim yn agos ato fo. Drewi cymaint. Mae'r ddau beth yna di aros efo fi, y gwael a'r gwych. A mae Mair, dwi'n teimlo bod hi'n crynu fel mae'n cerdded i fyny yn cario'r baban. Simeon, mae chi ddyn da ni'n clywed llawer amdano fo. Mae'n siŵr bod o'n reit hen, achos oedd o wedi paratoi ar gyfer marw. Ond oedd o hefyd wedi cael y weledigaeth na fasai o ddim yn marw nes bod o'n gweld y Meseia yn dod. A lawer diwrnod oedd o wedi dod i lawr i gyntedd y gwragedd, achos dim ond i fanna y fam yn gallu dod. Ac yn edrych ar bar ifanc ac yn dweud, tybed ai hwn yw'r plentyn, ai heddiw yw'r diwrnod. Ac mae e'n cael ei siomi dro ar ôl tro, ond mae e'n dal i ddod. A dyna i fi yw neges Simeon i ddal ati. Dal ati. Byddwch chi mae'r fflam yn llosgi mor isel yng nghymaint o gapeli. Dwi wedi gweld un yng Nghylcaen 5 ohonon ni sy'n fel arfer. Ond yn sydyn reit, yna un arall wedi dod ata ni. A wythnos nesaf, 9 Mawrth, mae Catrin Hampton a fi dda ni'n mynd i'r ysgoldy i weld beth yw'r adnoddau a beth sydd angen arno ni i gychwyn ysgol Sul. Mae rhaid i ni ddal ati, fel Simeon. Wel, mae Simeon yn edrych ar y par ifanc yma. Wel, un ohonyn nhw'n un. Mae Joseph yn lot hun, a mae'n dweud, druan ati. Wyt ti'n mynd i orfod magu'r plentyn yma ar dy ben dy hun, oherwydd mae o'n llawer hun ati, a mi fydd o wedi marw, cyn bod hwn yn tyfu. Mae dy gyfrifoldeb di'n fawr. Mae e'n cymryd plentyn i'w reichiau. A mae o'n gwybod, dyma fo, dyma'r Meseia, a mae e'n torri allan i broffwydo. Yn awr, yr wyt yn gollwng dy was yn rhydd o arglwydd, mewn tangnefedd, yn unol a thair, oherwydd y mae fy llygaid wedi gweld y iachawdwriaeth, a ddarperaist yng ngwydd yr holl bobloedd, goleuni i fod yn ddatguddiad i'r cenhedloedd, ac yn ogoniant i'r bobl Israel. Goleuni i fod yn ddatguddiad i'r cenhedloedd. Cerwch eich gelynion. Dyna'r goleuni. A wedyn, mae o'n troi at Mair yn arbennig. Mae yn ei bendithio nhw, ac yn dweud wrth Mair, gwele, gosodwyd hwn cwymp a chyfodiad llawer yn Israel, ac i fod yn arwydd a wrthwynebyr. Bydd hwn yn gwneud pobl ddistadl yn bwysig, a mi fydd o'n tynnu'r mawrion i lawr. Ond mae e'n mynd i fod yn arwydd a wrthwynebyr, a dyn ni wedi weld o. Ac mae yna filoedd o Gristnogion bore yma sy'n cael ei erlyd oherwydd ei ffydd.
Ac yna mae e'n troi at Mair ac yn dweud, tithau, trywenir dy enaid di gan gleddyf, fel y datguddir meddyliau calonnau lawer. Meddyliwch dweud wrthi, bod i'n mynd i enaid di yn mynd i gael ei trywanu a chleddyf. Merch ifanc, ond oedd hi'n gwybod. Oedd hi'n gwybod o'r cychwyn. Oedd hi'n cadw'r pethau hyn oll ac yn ei hystyried yn ei chalon. Oedd hi'n di sylweddoli, mae nid bachgen cyffredin oedd hwn ac mae nid bywyd na marwolaeth gyffredin oedd yn mynd i gael. Ond nid oedd e wedi cael myr fel un o'i anrhegion pan oedd yn plentyn ac i'r corff marw dyna oedd pwrpas myr. Wel, dyna chi ddiwrnod i'w gofio. Dych chi'n cofio bedyddio'ch plant? Ni fyddwch chi'n cofio. Neu bedyddio rhywun, dwi'n fam fedydd i ddwy, cofio bedyddiadau arbennig. Oedden nhw wedi cofio'r diwrnod. Chwi yw goleini'r byd. Sut yda ni yn mynd i fod yn oleini i'r cenhedlaeth? Wel, os edrychwch chi allan yr y bwrdd yma yng nghanol llawer o bapurau eraill, mae yna gopïo o'r rhain. Maen nhw'n rhad ac am ddim, a swn i'n falch iawn, sa chi'n clirio pum bach o'r llanas yn mynd â rhai nhw efo chi. Bwletin cenhadol waith y chwiorydd. Sy'n rhaid gynnau sy'n nhw newid yr enw bwletin, dwi wedi cael nhw i newid y clawr a diwlyg y peth pan o'n i'n llywyd y merched drwy Gymru, a ges i wared ar yr enw Sasiwn. Dwi'n meddwl bod fi wedi gadael yn marc ar Eglwys Presbyteraidd Cymru. Dathliad cenhadol. Ac mae o'n digwydd yma, fel ydych chi wedi clywed, ar yr ail o fai eleni. Mae gwaith y merched yma yn ffantastig. Sallai ffindio tudalen, dyliwn ni wneud os am llawer y tudalenau yma. Ond, fel mae Gwennydd yn gwybod, dwi a tudalenau ddim yn ffrindiau. Dwi'n methu ffindio be dwi isio, a dyna pam mae gennau bapurau yn bob man. Dwi dal i fethu ffindio. Gewch chi codi un a ffeindiwch chi fo chi. Bob blwyddyn, ar merched trwy Gymru gyfan yn codi miloedd. Dwi'n meddwl bod yna 24 o filoedd wedi leni. O gofio'r dirwasgiad a fel mae wedi ffeindio fo. 23 o filoedd da ni wedi codi leni. 797. Dwi'n cofio'r blynyddoedd o'n i codi 30 o filoedd. O beth sy'n digwydd yr arian yma? Mae hanner yn cael ei ddefnyddio ar brosiectau yn y wlad yma, a hanner yn mynd yn rhyngwladol. Mae o'n mynd i Lesotho, mae o'n mynd i Singapore, mae o'n mynd i ysbyty synod yn Mizoram, a mae'r peth yn mynd i Hwngari, a mae'r peth yn mynd i Romania. A hon di'r stori dwi'n licio. Graig o Aberhonddu wedi mynd ar ei gwyliau i Romania ac wedi gweld y tlodi ofnadwy yma. A dyma'n mynd yn ôl ac yn dweud wrth dwy ferch, dwy ffrind iddi yn yr eglwys yn y capel yn Aberhonddu. Mae'n ofnadwy yna. Mae'r henoed heb ddim. Sgynnon nhw ddim gwres, sgynnon nhw coed tân, sgynnon nhw ddim bwyd, sgynnon nhw ddim dillad. Dowch allan efo fi lwyddyn nesaf i weld beth fedrwn ni'n neud. Yn casglu arian a maen nhw'n mynd allan. Maen nhw'n dod yn ôl ac yn ffurfio elusen, Reaching Romania. A da ni wedi rhoi 2,000 iddyn nhw, dwi'n meddwl. Ie, blwyddyn yma. Maen nhw wedi cyflogi merch i fynd o gwmpas tua 20 o bobl dlawd mewn ardal arbennig, a mae 20 yn lot. Maen nhw'n mynd bob mis i weld y Cristnogion, ydyn nhw merched fel arfer, i weld os dyn nhw'n iawn, os ysgyn nhw ddigon o tân coed, os gyda nhw res, ydy'r to, y tŷ yn dal dŵr, ac maen nhw'n rhoi cwmni iddyn nhw, a gweddi iddyn nhw. A dyma i chi oleini i'r cenhedloedd, oleini bach. Ond pan bod ni'n gweithio gyda'n gilydd, da ni yn gallu gwneud gwahaniaeth. Ac felly, trwyddo ni, mae Iesu yn oleini ac yn ddatguddiad i'r cenhedloedd. A boed i ddiw yn bendithio ni,
ac i fendithio'r gwaith, mwyn ei enw. Amen. Gawn ni orffen gyda'r emyn 839. Arglwydd Iesu llanw deglwys, a thlân ysbryd dyd ei hun, fel y gwasanaethwr nefoedd drwy rhoi llaw i achub dyn. Disgyn llygau gallu canfod dan drieni dyn ei fri. Disgyw dwylo estyn iddo, wyn ac olew Calfari. Llifed cariad pen Calfaria drwy dy eglwys ato ef. Ath dirionddeb dyd ei hunan glywar trian yn ei lle. Disgu ofni byw yn esmwyth, gan anghofio'r byd a'i oes. Nertha hi dosturio wrtho, ar rhoi hysgwydd dan ei groes. 839. Diolch i ti o dad am dy bresenoldeb gyda ni y bore yma. Oed i'n addoliad ni fod yn deilwng o'r Iesu sydd yn oleini i'r cenhedroedd. A chaniatau ninnau hefyd fod yn oleini'r byd drwy ei ras ef. Gawn ni rhannu'r fendith gyda'n gilydd. Gras ein harglwydd Iesu Grist, chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll o'r awr hon, hyd byth. Amen.